Дуьнен тӀехь ма хаьара, вай паччахьий именно дуьйна, Объединённые Арабские Эмираты дуьйна, церан королевский семья эр ду-кх цунах дуьйна. ЧӀогӀа гергарло дуй вай массарна а хууш ду-кх дуьйна. Иштта марханаш дийнахьа наследный принц ва Мухьаммад бин Заида паччахьега марха къобалдеш телефон тоьхнера. ТӀаккха оцу къамелехьа, вовшийн марха къобалдинчул тӀаьхьа, хӀокхуьнан хьалхочу, тӀаккха Мухьаммад бин Заида, Рамзан-Хьаьжас, Дела реза хуьлда цунна, цо цигара хьалхочу дуьйна вистхуьлучу хенахьа, Мухьаммад бин Заидега вай паччахьо, Дела реза хуьлда цунна, алхьамдулиллахӀ, Делан къинхетам бу тахана, ас кхин цкъа а билгалдоккху иза, вай паччахьо кхечу регионашкахь чул вай хьалхе кечам байтина хилар бахьана долуш, тахана республика, алхьамдулиллахӀ, полностью дуьйна, именно ковид сине долу лазар под контролем ду, больницашка хьавалош верг, Делан къинхетам дуьйна, вай лоьраша къахьегар бахьана долуш. Делера ду массо а дуьйна лазар, тавалар, ну, бахьанаш леладе аьлла-кх, иштта дуьйна, и бахьана леладар бахьана долуш, уже дуьйна 800 герга стаг тавелла дӀавахана а ву, таханлерчу дийнахьа 1200 сов стаг больницашкахь ву вай. Иштта хьал хаьттинчул тӀаьхьа вай паччахьо хӀокхеран хьал дика дуй, под контролем эр ду-кх цунах дуьйна, дуй хаийтина, уггар коьртаниг хӀун ду? Вовшийн йолу юкъаметтиг, вовшийн долу гергарло. ТӀаккха эцу тӀе а доьзна, вай паччахьо, Дела реза хуьлда цунна, хӀо хьадеана долу шина кеман тӀехь, иштта Делан дуьхьа вайна тӀера бала юха а тухуш, сагӀина, хьо муьлххачу махка дӀасавахча, эцу махкахь йолу хӀуманийн цхьа шен-шен чам хуьлу-кх дуьйна, юкъачу хӀуманийн даже. Иштта дуьйна, даима вай дӀасадоьлхуш, иштта хӀо цӀера хӀума яьхьаш дуьйна, эцу хӀуманан чам муьлхха пачхьалкхехь волчунна а дуьйна, дика хета дуьйна. Цунна тӀе а дуьйна, иштта вайгара дӀа, вай къомера дӀа, сагӀина, иштта 15 тонна жижиги, 15 тонна фрукташи, овощи ду-кх цунна, цу юкъахь помидор, лимон, наьрсаш, тӀаккха жижиг, бежан жижиг, уьстагӀ жижиг, котам жижиг дуьйна. Иштта хӀокху кеман тӀехь, юха Дагестане охьадоьссина долу кеман тӀехь, иштта 30 тонна яа хӀума вайгара, вайн тӀебеана болу бала юха тухуш дуьйна, сагӀина, иштта дуьйна, дуьхьал дуьйна, оьрсийн маттахь жест эр ду-кх цунах иштта. Иза ю-кх вай еш, Дала мукъ лахь. Рамзаном Ахматовичем Кадыровым принято решение за счёт фонда имени Ахмата-Хаджи Кадырова, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, будет отправлено на этих двух самолётах продовольствие, которое включает в себя 15 тонн мяса, 15 тонн овощей и фруктов, как знак дружбы и братства со стороны Чеченской Республики. Я хочу сказать, что действительно это не только уважение, через Рамзана Ахматовича проявляется уважение со стороны руководства Арабских Эмиратов не только к Рамзану Ахматовичу, чеченскому народу, но и к всей России в целом во главе с Владимиром Владимировичем Путиным.